En los silencios profundos donde se gestan los destinos, Escorpio surge como una sombra que brilla en la oscuridad, un guerrero nacido de los abismos del alma, un guardián del misterio y de la verdad. Frente a él, se alza Géminis, el signo de los 1000 rostros, el mensajero del viento, el portador de la palabra que cambia de dirección como las ráfagas del aire en un día de tormenta. Ambos son poderosos en sus dominios, uno pertenece al reino de las profundidades, el otro al de las alturas volátiles. Pero cuando se enfrentan, el choque no es solo entre dos signos, sino entre dos naturalezas que representan extremos opuestos de la experiencia humana, la profundidad frente a la ligereza, la lealtad frente al cambio, el silencio frente al ruido. Escorpio no busca la traición, la presiente antes de que ocurra. Su instinto es una brújula ancestral que detecta el más leve temblor de falsedad. Es el signo que ve a través de las máscaras, que reconoce en la mirada lo que otros ocultan tras palabras dulces. Géminis, regido por Mercurio, no entiende ese tipo de visión, porque vive en el mundo del movimiento, de las posibilidades, de las versiones múltiples de la verdad. Mientras Escorpio busca lo absoluto, Géminis encuentra placer en lo mutable. Para Escorpio, la palabra es un juramento. Para Géminis, es un instrumento. Y ahí, en ese abismo entre la fidelidad emocional y la versatilidad mental, nace el conflicto más feroz entre ambos. El escorpión, en su esencia, entrega el alma cuando ama o cuando confía. No lo hace a medias, no lo hace por conveniencia. Se sumerge hasta el fondo de la otra alma, fundiéndose en ella con la intensidad de un fuego subterráneo que arde sin ser visto. Pero cuando ese fuego se ve traicionado, cuando su entrega es devuelta con ligereza o con engaño, algo despierta en él, la sombra de Plutón, su regente, que no conoce piedad ante la falsedad. Escorpio no busca venganza por capricho, sino justicia del alma. Y frente a Géminis, siente que lucha contra el aire mismo, contra la dispersión de un ser que nunca se ancla, que promete sin comprender el peso de sus propias palabras. Géminis se mueve como el viento en primavera, cambiante, curioso, inconsciente del daño que puede causar con su ligereza. No es maldad lo que lo impulsa, sino la necesidad de explorar, de comunicarse, de sentir la libertad de no estar atado a nada. Pero esa misma necesidad, ante los ojos de Escorpio, se convierte en traición. Porque donde Escorpio ve compromiso, Géminis ve juego. Donde Escorpio siente unión, Géminis experimenta intercambio. Donde el primero guarda secretos como si fueran reliquias sagradas, el segundo los dispersa como pétalos al viento. Es la naturaleza del aire intentando escapar del dominio del agua profunda, y el agua intentando atrapar lo intangible del aire. En ese duelo simbólico, Escorpio se convierte en el espejo oscuro donde Géminis se ve a sí mismo sin adornos. Allí donde Géminis es palabra, Escorpio es silencio. Donde uno habla, el otro observa. Donde uno flota, el otro se hunde hasta el fondo. Y en ese contraste, la traición toma forma no solo como un acto, sino como una lección cósmica. Géminis enseña a Escorpio que no todo lo que cambia es falso, que a veces la verdad también se disfraza de movimiento. Pero Escorpio recuerda a Géminis que no toda verdad puede pronunciarse sin alma, que el poder de la palabra se convierte en veneno cuando carece de profundidad. Cuando el enfrentamiento alcanza su punto más alto, se produce una transformación inevitable. Escorpio, herido por la superficialidad, aprende a controlar su deseo de destruir y a observar el cambio como parte del ciclo universal. Comprende que incluso la traición tiene su propósito, porque lo obliga a renacer más fuerte, a desprenderse del exceso de control que lo encadena. Géminis, por su parte, se ve obligado a enfrentar el peso de sus propias contradicciones. Descubre que su palabra, tan ligera y fugaz, puede herir más que cualquier arma, y que su inteligencia sin compromiso puede convertirse en un vacío si no la acompaña el alma. En la danza del zodiaco, esta confrontación representa una lección eterna, el alma frente a la mente, la profundidad frente a la dispersión. Escorpio, con su intensidad emocional, obliga a Géminis a descender de las nubes de sus pensamientos y a sentir lo que dice. Géminis, con su agilidad mental, enseña a Escorpio a no quedarse prisionero del dolor ni de las sombras del pasado. Pero mientras uno mira con ojos de fuego, el otro observa con ojos de aire. Y esa diferencia mantiene viva la tensión entre ellos, una tensión que, si no se transforma, puede llevar a la destrucción mutua. El alma escorpiana no olvida. Donde otros ven un error, Escorpio ve una herida grabada en el alma. Para él, la traición de Géminis no es solo un acto, sino una fractura en el vínculo invisible que unía dos mundos. Y en su silencio,
prepara su renacimiento, porque Escorpio nunca muere, solo muta. Renace del dolor con más poder, con más lucidez, con una determinación que el aire jamás podrá entender. Géminis, en cambio, sigue su camino, volando entre nuevas palabras, nuevas experiencias, nuevas ilusiones, sin darse cuenta de que ha despertado en Escorpio un fuego que no se apaga, un eco que lo perseguirá allá donde el viento lo lleve. Y así, el cosmos contempla este eterno enfrentamiento entre la verdad emocional y la verdad intelectual, entre el deseo de permanencia y el impulso de cambio. Escorpio representa la fidelidad del alma a su propio propósito, la necesidad de vivir con intensidad, de amar sin máscaras, de ir hasta el fondo incluso si el fondo duele. Géminis simboliza la necesidad de movimiento, de multiplicidad, de libertad para cambiar de forma, de palabra, de destino. Uno se alimenta del silencio que revela, el otro del ruido que comunica. Y en ese contraste reside el equilibrio de la existencia. El escorpión no teme al aire, lo observa. Sabe que el viento puede agitar las aguas, pero nunca podrá destruir su profundidad. Puede crear olas en la superficie, pero en el fondo, donde Escorpio gobierna, reina la quietud y el poder silencioso de lo eterno. Géminis puede intentar escapar, pero las palabras que pronuncia quedan flotando en el aire, convertidas en ecos que tarde o temprano regresan a su origen. En esa ley invisible del universo, Escorpio siempre prevalece, porque lo profundo no teme al cambio, lo absorbe, lo transforma, y lo convierte en sabiduría. Así, el signo del Fénix emerge victorioso, no por haber destruido al viento, sino por haber comprendido que incluso la traición puede ser la chispa que enciende su próxima resurrección. Y mientras Géminis sigue volando, ligero, entre nuevas promesas y nuevas verdades, Escorpio camina entre las sombras con la certeza de que todo lo que cae bajo su mirada se transforma, porque nada puede huir del fuego que nace en las profundidades del alma cuando ha conocido la traición y la ha convertido en poder. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer, muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. En el escenario silencioso donde las fuerzas zodiacales entrelazan sus destinos, el encuentro entre Escorpio y Géminis trasciende los límites del conflicto y se convierte en una confrontación arquetípica entre el alma que desea conocer la verdad absoluta y la mente que se alimenta de todas las verdades posibles. Escorpio, nacido del abismo, representa la intensidad emocional que todo lo abarca, el impulso que penetra lo invisible y lo transforma desde adentro. Géminis, hijo del aire, encarna el movimiento perpetuo de la inteligencia, la palabra que danza, el pensamiento que cambia de forma para no morir. Son dos polos de la creación que, al encontrarse, ponen a prueba el equilibrio mismo entre profundidad y ligereza, entre compromiso y libertad, entre permanencia y cambio. Escorpio no vive a medias, su esencia se define por la entrega total. Allí donde pone el corazón, pone también su sombra, su fuego y su destino. Es un signo que conoce la oscuridad sin temerla, porque sabe que en ella reside la semilla de toda regeneración. Géminis, en cambio, navega entre los contrastes, experimenta sin hundirse, aprende sin aferrarse, y su mayor don es precisamente la capacidad de moverse entre mundos sin perder su curiosidad esencial. Pero esa ligereza que lo hace libre ante el universo es, para Escorpio, una afrenta a la ley sagrada de la lealtad. Lo que para el aire es cambio natural, para el agua es ruptura, y lo que para la mente es flexibilidad, para el alma es traición. En el centro invisible de este enfrentamiento yace una verdad profunda, ambos signos buscan la conexión, pero por caminos opuestos. Escorpio quiere unir para siempre lo que toca, fundirse hasta que no exista frontera entre su alma y la del otro. Géminis quiere entender, comunicar, intercambiar, sentir la chispa del momento y seguir adelante. El primero busca profundidad, el segundo amplitud. El primero busca el vínculo eterno, el segundo el contacto fugaz. En esa diferencia se esconde el conflicto de la humanidad entera, la lucha entre el deseo de permanencia y la necesidad de libertad. Escorpio encarna la fuerza que quiere retener, proteger, poseer lo que ama para no perderlo jamás. Géminis encarna la fuerza que desea experimentar lo infinito sin ataduras. Cuando estas dos energías se enfrentan, el universo se agita, porque la tensión entre ambas impulsa la evolución del alma. El poder de Escorpio reside en su capacidad para ver lo oculto. Ninguna palabra, ningún gesto, ninguna sonrisa de Géminis puede engañarlo por completo.
el ojo escorpiano penetra más allá de las apariencias y percibe los pensamientos no dichos, las dudas no confesadas, las contradicciones que el aire pretende disimular con su encanto. Pero esa misma clarividencia se convierte en su carga, porque le impide descansar en la ilusión. Mientras otros disfrutan del juego, Escorpio ve el desenlace antes de que ocurra, siente la sombra antes de que caiga. Géminis, que vive en la ligereza del instante, no comprende esa visión que todo lo desnuda. Lo considera exceso, dramatismo, obsesión. Y sin embargo, es precisamente esa intensidad la que convierte a Escorpio en un signo invencible ante la falsedad del mundo. En los planos más sutiles, este enfrentamiento no es una guerra, sino un ritual de aprendizaje. Géminis, al cruzarse con Escorpio, se ve obligado a descender a profundidades que jamás imaginó. Por primera vez, la palabra que usa como refugio pierde su poder. Por primera vez, alguien lo mira más allá del discurso, más allá de la máscara cambiante. Escorpio, en cambio, se enfrenta a la velocidad del aire, a la imposibilidad de retener lo intangible. Aprende que la verdad no siempre se encuentra en la inmovilidad, que a veces el alma también necesita moverse para no pudrirse en su propio silencio. Así, ambos signos, aunque opuestos, se transforman mutuamente. Géminis despierta en Escorpio una nueva forma de entender la libertad emocional, Escorpio despierta en Géminis una conciencia más profunda del valor de sus palabras. Pero antes de la comprensión viene la tormenta. Cuando la traición, real o percibida, se manifiesta, Escorpio siente que el mundo entero se fractura. Lo que para Géminis fue un cambio natural de rumbo, para el Escorpión es un terremoto en su fe. Su naturaleza plutoniana lo lleva a vivir la pérdida como una muerte simbólica, como una caída necesaria para volver a renacer. Ningún signo experimenta la traición con tanta intensidad, porque para Escorpio no es solo un acto del otro, sino un espejo de su propio poder, ha entregado tanto que todo lo que se rompe duele en proporciones cósmicas. En esa destrucción, sin embargo, encuentra su grandeza. Se levanta del polvo con la fuerza de quien ha conocido la sombra y la ha convertido en fuego. Cada traición lo purifica, lo templa, lo renueva. Donde otros se hunden, Escorpio se transforma. Géminis, en su aparente falta de culpa, también sufre un proceso silencioso. Aunque su mente intente justificar sus actos con lógica, su espíritu, en el fondo, reconoce el eco del daño. Descubre que su liviandad no siempre es inocencia, que su curiosidad puede convertirse en arma cuando no va acompañada de empatía. Aprende que la inteligencia sin alma puede vaciarse, y que el brillo de la palabra pierde sentido cuando hiere la confianza. Si logra asumir esa lección, emerge más sabio, más consciente del poder de su don. Si no lo hace, el viento lo arrastra a la repetición, siempre huyendo, siempre cambiando, sin hallar nunca la paz del alma que se conoce a sí misma. Desde la mirada cósmica, el enfrentamiento entre Escorpio y Géminis no es castigo ni maldición, sino impulso evolutivo. El uno enseña al otro aquello que le falta. Escorpio muestra a Géminis la profundidad del compromiso, el peso sagrado del vínculo, la belleza del silencio que sostiene la verdad. Géminis muestra a Escorpio la magia del cambio, la necesidad de la ligereza, la virtud de no aferrarse al dolor. Sin embargo, la armonía entre ambos solo es posible cuando cada uno domina su propio extremo. Si Escorpio se deja arrastrar por la obsesión, su intensidad se convierte en veneno. Si Géminis se deja llevar por la dispersión, su palabra se convierte en vacío. El equilibrio nace cuando ambos recuerdan que toda energía tiene su opuesto y que, en el centro de esa dualidad, se esconde la sabiduría del universo. La traición, en el fondo, es solo el espejo a través del cual el alma de Escorpio se contempla para reconocerse. No existe enemigo real en el plano superior, solo maestros disfrazados. Géminis representa la tentación del desapego, la lección que obliga a Escorpio a renacer sin cadenas. Cada vez que el aire se escapa entre sus manos, el Escorpión entiende un poco más que el poder no está en retener, sino en transformar. Y así, cada herida se convierte en un portal, cada pérdida en una ascensión. Porque la esencia escorpiana no muere, solo muda de piel, solo cambia de frecuencia, solo asciende en espiral hacia una versión más consciente de su propio poder. Cuando todo ha pasado y la tormenta se disipa, el universo contempla a ambos signos desde la distancia del tiempo eterno. Géminis continúa su vuelo, pero algo en su interior ha cambiado, su palabra lleva la huella de la profundidad que tocó. Ya no es solo aire, es aire con memoria. Escorpio,
Desde su silencio, observa y sonríe con la serenidad de quien ha vencido sin necesidad de destruir. Ha comprendido que no todo enemigo es enemigo, que no toda traición destruye, y que incluso el signo más volátil puede ser el instrumento del destino para recordarle su propio poder. En los confines invisibles del zodiaco, donde las fuerzas primordiales tejen los destinos de los seres, el enfrentamiento entre Escorpio y Géminis se convierte en una danza de extremos, una batalla entre la profundidad abismal y la volatilidad del aire cambiante. Allí donde Escorpio ve la eternidad, Géminis solo ve el instante, donde uno busca la verdad absoluta, el otro se desliza entre verdades momentáneas. Este contraste no es simple oposición, sino el reflejo de dos naturalezas que encarnan la eterna lucha entre lo que permanece y lo que huye, entre la intensidad de la entrega y la liviandad del juego. Géminis, regido por Mercurio, es el mensajero del caos, el espíritu que puede hablar en 1000 lenguas y adoptar 1000 rostros. En su esencia vibra la libertad de un viento sin ancla, un poder mental que roza lo divino en su capacidad de adaptación, pero también lo demoníaco en su falta de arraigo. No traiciona por crueldad, sino porque su naturaleza mutable le impide sostener la constancia que Escorpio exige. Su lealtad se fragmenta como un espejo ante la presión del tiempo, reflejando verdades distintas según el ángulo de la luz. Escorpio, en cambio, no comprende la multiplicidad sin profundidad, su alma busca la raíz, la unión absoluta, el pacto que trasciende los cuerpos y las palabras. Cuando estas dos fuerzas se cruzan, el universo tiembla. Escorpio penetra con su mirada las capas que Géminis esconde tras su sonrisa cambiante, y lo percibe con una mezcla de fascinación y repulsión. Ve en él el eco de lo que más detesta, la dispersión del alma, la ligereza del compromiso, la evasión del dolor. Pero al mismo tiempo, lo observa como un espejo distorsionado de su propio poder, porque donde Escorpio se sumerge en la oscuridad para transformarse, Géminis se eleva hacia la luz para reinventarse. Ambos son alquimistas, pero uno transforma la materia a través del fuego interno y el otro mediante el aire del intelecto. Escorpio siente el desafío como una herida sagrada. Ante la traición, no se derrumba, despierta. El veneno que Géminis deja tras su palabra inconsistente se convierte en combustible para la metamorfosis. En su naturaleza reside el don de morir simbólicamente y renacer con más poder. Cada engaño, cada máscara desvelada, cada duda sembrada por Géminis se convierte en una forja espiritual donde Escorpio pule su percepción hasta convertirla en sabiduría. Así, lo que para otros sería una derrota, para él se transforma en ascenso. El signo del Escorpión no teme al abismo, lo abraza, porque sabe que solo en la oscuridad encuentra la luz más pura. Géminis, por su parte, se desliza lejos del conflicto sin comprender del todo la magnitud de lo que ha despertado. En su huida, sin embargo, deja un rastro que delata su contradicción, la curiosidad que siente hacia la intensidad de Escorpio. Lo observa desde la distancia, sabiendo que nunca podrá poseer esa profundidad. Su aire es libre, pero su libertad lo condena a no conocer jamás la verdadera comunión del alma. Donde Escorpio se entrega por completo, Géminis se retira antes de perder el control. Pero esa retirada constante lo priva del fuego que da sentido a la existencia. El cosmos contempla este encuentro con una mezcla de fascinación y advertencia. Escorpio es la noche que consume para renacer, Géminis es el amanecer que todo lo olvida. Ambos poseen un poder que, si se uniera, podría dominar el equilibrio entre lo visible y lo invisible. Pero sus naturalezas opuestas rara vez logran coexistir sin conflicto. La intensidad escorpiana busca la fusión, el viento geminiano se resiste a toda prisión. Y en ese choque surge la chispa del destino, la lección cósmica que ambos deben aprender. Escorpio aprende que no toda verdad necesita ser absoluta, que incluso en la dualidad puede existir sabiduría. Que el viento no siempre destruye, a veces limpia, despeja, permite respirar. Y Géminis aprende que no toda ligereza es libertad, que hay almas que brillan más cuando se hunden en lo profundo, que la palabra más poderosa no es la que se lanza al aire, sino la que se mantiene fiel en el silencio. Pero cuando la traición ocurre, cuando la sombra de Géminis hiere la confianza sagrada de Escorpio, el universo entero parece contener el aliento. El escorpión se eleva, atravesando los planos del dolor hasta encarnar su forma más elevada, el águila. Desde esa altura, ya no busca venganza, sino comprensión. Ha descubierto que la verdadera victoria no está en destruir al otro, sino en superar la necesidad de hacerlo. Porque quien ha enfrentado la mentira sin perder su esencia, conquista un poder que ningún signo puede igualar, el dominio sobre sí mismo. El alma de Escorpio se fortalece con cada traición.
su corazón, que parecía roto, se convierte en un cáliz de fuego donde se purifica lo que era impuro. Géminis, al mirarlo desde la distancia, comprende que ha despertado una fuerza que no puede controlar. Y en silencio, aunque nunca lo confiese, siente una mezcla de temor y respeto. Porque sabe que en el juego de las máscaras, Escorpio siempre ve más allá. Así, el conflicto entre ambos se convierte en un mito del equilibrio universal, el agua fija enfrentando al aire mutable, el poder emocional desafiando la agilidad mental. En el fondo, no son enemigos por naturaleza, sino polos que el destino separa para que aprendan lo que son a través del reflejo del otro. Escorpio descubre la paciencia del sabio, Géminis aprende el peso de la verdad. Y en esa danza de sombras y viento, de fuego oculto y pensamiento errante, ambos se acercan, sin saberlo, al conocimiento de su propia esencia cósmica. El universo sabe que cada encuentro entre ellos deja una huella indeleble. Escorpio, el eterno transformador, emerge más sabio y poderoso, Géminis, el mensajero del aire, más consciente del alma que habita detrás de sus palabras. Así, el ciclo continúa, y la tensión entre ambos se convierte en el pulso que mantiene en movimiento la rueda del zodiaco. Porque donde la traición despierta al espíritu, el renacimiento se hace inevitable. Y en esa resurrección, Escorpio se alza, invencible, mientras Géminis se desvanece, comprendiendo al fin que el verdadero poder no está en tener 1000 rostros, sino en sostener uno solo frente al fuego del destino. Entre los velos del firmamento, donde las constelaciones parecen susurrar los secretos de las almas que encarnan su energía, el vínculo entre Escorpio y Géminis se revela como una batalla silenciosa entre la estabilidad de la verdad profunda y la multiplicidad de las apariencias. Hay una corriente invisible que los une y los separa, un campo magnético de tensión donde las vibraciones se entrelazan sin llegar a fundirse. Escorpio, nacido de la oscuridad fértil de Plutón y de las aguas fijas, posee la sabiduría de los ciclos, sabe que todo debe morir para volver a nacer, que toda traición es una iniciación disfrazada, que en el fondo del dolor se halla la alquimia que lo transforma en poder. Géminis, hijo del aire mutable, regido por Mercurio, es el soplo que disuelve las formas, la mente que juega entre los extremos, el reflejo cambiante de todo lo que existe. Su aparente traición no nace del deseo de dañar, sino de la necesidad de explorar todos los caminos a la vez, de su temor inconsciente a quedar atrapado en una sola versión de la realidad. El universo observa este contraste como quien contempla la danza del trueno y la brisa. Escorpio representa la permanencia emocional, el lazo que atraviesa el tiempo, el juramento inquebrantable del alma. Géminis simboliza el pensamiento que cambia de rumbo con cada soplo de curiosidad, el impulso de la mente que no se detiene, el juego infinito del intelecto. En la profundidad escorpiana no caben las medias tintas, su amor, su lealtad, su entrega y su furia son totales, indivisibles. En la mente geminiana, en cambio, habitan 1000 caminos posibles, y en su necesidad de descubrirlos todos se dispersa, dejando atrás huellas que nunca termina de borrar. Cuando Escorpio percibe el juego de Géminis, no ve la ligereza como virtud, sino como amenaza. Siente que el viento lo desestabiliza, que las palabras cambian de sentido como espejismos, que lo que un día fue promesa se evapora en el aire. Sin embargo, ese mismo viento es el que lo obliga a mirar más allá de sus propios abismos, a descubrir que la profundidad no siempre se mide por la intensidad del dolor, sino también por la capacidad de aceptar lo efímero sin perder el alma. Escorpio aprende, en su lucha con Géminis, que la verdad no siempre es una sola, que existen tantas formas de sentir como formas de pensar, y que el dominio no está en controlar al otro, sino en dominar el propio fuego para que no se consuma en sí mismo. El poder de Escorpio radica en su capacidad para regenerarse. En cada traición encuentra la oportunidad de elevar su vibración, de abandonar la piel antigua y emerger más sabio. Géminis, en cambio, se convierte sin saberlo en el catalizador de esa evolución. Su aparente inconstancia obliga a Escorpio a mirar con ojos más amplios, a aceptar que no puede poseer lo que pertenece al aire. Pero lo que Géminis nunca prevé es que, al cruzarse con Escorpio, algo en su ligereza se transforma. El aire se densifica, el pensamiento adquiere peso, la mente comienza a intuir la existencia de dimensiones invisibles. Donde antes todo era palabra, ahora siente la vibración del alma detrás de cada silencio. El conflicto entre ambos trasciende lo personal, es una metáfora cósmica de la lucha entre el intelecto y la emoción, entre la superficie cambiante del pensamiento y la profundidad inmóvil del instinto. Escorpio encarna la memoria ancestral de los mundos ocultos, la sabiduría del renacimiento, la pasión que destruye y crea.
Géminis encarna el movimiento perpetuo, la diversidad del lenguaje, el impulso del descubrimiento. Cuando se enfrentan, el universo no ve enemigos, sino dos fuerzas destinadas a enseñarse mutuamente los límites y los alcances de su poder. El aire necesita del agua para condensarse y volverse forma, el agua necesita del aire para aprender a fluir sin estancarse. En los planos más sutiles, la energía de Escorpio siente la traición como una herida en su fe. No soporta la incoherencia entre palabra y acto, porque su vida entera se rige por la coherencia entre emoción y verdad. Sin embargo, en su dolor, Escorpio despierta una forma de compasión que no conocía, la comprensión de que no todos los seres poseen la misma profundidad ni la misma valentía emocional. Aprende que la traición del otro no disminuye su valor, sino que le recuerda su propia grandeza. Al renacer de las cenizas del engaño, su fuego ya no quema con rencor, sino con propósito. Géminis, por su parte, siente que algo dentro de sí se estremece ante la mirada penetrante de Escorpio. Ningún otro signo lo desnuda con tanta precisión. En presencia del Escorpión, sus palabras pierden el refugio de la ambigüedad. Escorpio ve más allá de las frases, más allá del ingenio, más allá de la máscara. Y aunque Géminis intenta escapar, una parte de su alma se queda cautiva, no por sometimiento, sino por admiración. Intuye en Escorpio un poder que él mismo no posee, la integridad del alma, la entrega sin fisuras, la certeza de existir con propósito. Este enfrentamiento cósmico se convierte en un espejo donde ambos signos descubren su propio reflejo invertido. Escorpio aprende que la mente puede ser un puente hacia la comprensión, no solo una barrera contra la emoción. Géminis descubre que el alma no es una prisión, sino un centro desde el cual toda multiplicidad adquiere sentido. En su choque, el fuego interior de Escorpio despierta el pensamiento dormido de Géminis, y el aire mutable de Géminis enseña a Escorpio que la transformación también puede ser ligera, que la evolución no siempre necesita destruirse a sí misma para renacer. La historia de su enfrentamiento está escrita en las corrientes invisibles del destino. Allí donde Escorpio deja su huella ardiente, Géminis esparce las semillas del cambio. Ninguno gana ni pierde, ambos se transmutan. En el silencio posterior a la tormenta, cuando el aire se mezcla con la humedad de la tierra, el cosmos contempla la síntesis de sus energías, la mente iluminada por la emoción y la emoción purificada por la comprensión. El signo del Escorpión se eleva una vez más, no desde la herida, sino desde la sabiduría. Su poder ya no depende del control, sino de la serenidad que surge al dominar sus propios impulsos. Géminis, en su vuelo sin fin, lleva consigo una nueva claridad, un destello de profundidad que antes no conocía. La traición, que parecía un final, se revela como el inicio de una expansión interior. Y en ese punto donde el aire y el agua se tocan, donde la palabra se funde con el silencio, el universo comprende que incluso los signos más opuestos se necesitan para mantener el equilibrio del todo. Así, Escorpio, con su fuego eterno, y Géminis, con su viento cambiante, perpetúan el ciclo de destrucción y renacimiento que mantiene viva la rueda del zodiaco. En su aparente conflicto, el cosmos encuentra armonía. En su diferencia, halla evolución. Y en la intensidad de su encuentro, se revela el misterio mayor, que incluso la traición puede ser el vehículo de la transformación más luminosa cuando el alma que la sufre pertenece a aquel que jamás se rinde, aquel que nace del abismo para volver a ascender con las alas del fénix, invicto e incorruptible. En los corredores silenciosos del destino, donde las energías primordiales tejen las corrientes que guían la evolución del alma, la historia entre Escorpio y Géminis se convierte en una sinfonía de contrastes que resuena a través del tiempo. Allí donde Escorpio encarna la fuerza del misterio, la intensidad que perfora los velos de la ilusión, Géminis representa la ligereza que recorre los mundos con alas inquietas, la inteligencia que observa, aprende y se adapta sin detenerse. Son dos fuerzas que, al encontrarse, despiertan una tormenta de transformación. No hay encuentro entre ellos que no sacuda los cimientos del alma. Escorpio, guardián de las profundidades invisibles, no tolera la falsedad porque su esencia vibra con la verdad absoluta. Es un signo que no concibe los vínculos superficiales, que siente cada palabra como un juramento y cada traición como una profanación sagrada. En su universo interior, el amor y la lealtad no son conceptos, sino fuerzas vivas que lo atraviesan por completo. Cuando se encuentra con la naturaleza mutable de Géminis, siente el impacto de una energía que desafía su lógica emocional, porque Géminis vive en la fluidez del cambio, en la multiplicidad de los pensamientos, en la constante reinvención del ser. Esa movilidad desconcierta al Escorpión,
que percibe el aire geminiano como un espejismo que se disuelve entre los dedos cuando intenta alcanzarlo. Pero en esa incomprensión se oculta una enseñanza profunda. Escorpio, acostumbrado a dominar lo que ama, a profundizar hasta desentrañar cada sombra, se enfrenta a una energía que no puede poseer. Géminis le muestra, sin proponérselo, que el control no siempre significa poder, que hay fuerza también en el dejar ir, en permitir que la vida se exprese sin ser confinada. La aparente traición de Géminis no siempre nace del engaño, sino de su necesidad de libertad. Escorpio, sin embargo, la vive como una daga en el alma, porque su entrega no conoce matices, o todo, o nada. En esa tensión cósmica se forja una batalla espiritual, donde el uno desafía al otro a trascender su naturaleza. En lo más profundo del conflicto, Escorpio se ve obligado a mirar dentro de sí y reconocer que su intensidad, aunque sagrada, puede volverse prisión. El deseo de poseer, de asegurarse la fidelidad del otro, lo enfrenta a su propio miedo al abandono. Pero cuando transforma ese miedo en sabiduría, descubre que su verdadero poder no está en retener, sino en irradiar una fuerza tan luminosa que nadie puede olvidar su paso. Escorpio renace de cada traición más majestuoso, más invulnerable, más consciente de que el alma fuerte no necesita cadenas para ser amada. Géminis, por su parte, comienza a percibir el peso invisible de las emociones profundas. En su ligereza descubre el vacío que deja el exceso de dispersión. Escorpio lo confronta con lo que huye, la autenticidad de las emociones, la intensidad de los vínculos verdaderos, la profundidad del compromiso. A través de Escorpio, el geminiano aprende que la mente no puede comprenderlo todo, que hay verdades que solo el corazón puede traducir. Su aire se vuelve más denso, su pensamiento más consciente, y en su aparente contradicción empieza a integrar la sabiduría de lo emocional sin renunciar a su naturaleza libre. El universo contempla cómo ambos signos se transforman mutuamente. Escorpio descubre el valor de la flexibilidad, la fuerza de fluir sin perder el centro. Géminis aprende la grandeza de la lealtad, la nobleza de sostener la palabra incluso cuando el viento invita a cambiar de rumbo. Lo que comenzó como una colisión se convierte en un proceso de integración, el agua fija aprende a danzar con el aire mutable, y el aire aprende a moverse con propósito dentro de la corriente emocional. En los planos simbólicos, el encuentro entre Escorpio y Géminis representa la unión de lo profundo con lo ligero, del conocimiento instintivo con la inteligencia racional. Son dos arquetipos que, cuando se enfrentan, activan una expansión del alma. Escorpio no solo busca el alma del otro, sino que, en su intensidad, despierta en Géminis el deseo de explorar su propio abismo interior. Y Géminis, con su movilidad infinita, obliga a Escorpio a mirar más allá de sus propios límites, a recordar que incluso la oscuridad necesita del viento para mantener viva la llama. En los reinos de la astrología, esta oposición energética no es castigo, sino destino. Ambos signos existen para desafiarse, para romper las cadenas de lo que creen ser. Escorpio enseña a Géminis la santidad del compromiso, la trascendencia que surge cuando se entrega el alma sin reservas. Géminis enseña a Escorpio que la verdad no siempre se encuentra en la inmovilidad, que la mente abierta puede ser también un camino hacia la iluminación. Cuando la traición de Géminis atraviesa el corazón de Escorpio, el universo se conmueve ante la alquimia que allí se desencadena. Porque el dolor que hiere al escorpión es el mismo que lo impulsa a ascender, a desprenderse de lo humano y convertirse en símbolo de resurrección. Ningún otro signo puede convertir el desengaño en renacimiento con tanta fuerza. Lo que en otros genera ruina, en Escorpio genera sabiduría. Su fuego interno consume las sombras, su voluntad disuelve el veneno en poder, su alma se alza como un emblema de transformación. Y aunque Géminis rara vez mire atrás, en algún rincón de su mente permanece el eco del escorpión. Esa mirada que lo desnudó, esa energía que lo enfrentó a su propio vacío, queda grabada en su conciencia. De alguna forma, sin entender por qué, lo recuerda siempre, porque Escorpio no se olvida ni se desvanece, deja huella en las dimensiones más sutiles del ser. Incluso cuando se aparta, su presencia perdura, no como sombra, sino como fuego silencioso que guía la evolución del otro. Así, en el gran tejido cósmico, el encuentro entre Escorpio y Géminis se revela como una prueba de almas. La aparente traición del aire impulsa la regeneración del agua, la intensidad del agua enseña al aire la existencia del alma. Ambos son maestros involuntarios uno del otro, polos que equilibran el movimiento del universo. Escorpio se convierte en el guardián del misterio que despierta la conciencia dormida, Géminis, en el mensajero que lleva esa conciencia al mundo.
El cosmos no juzga su conflicto, lo contempla como un ritual de crecimiento. De la fricción entre la lealtad y la ligereza, entre la emoción y la razón, entre la profundidad y la superficie, nace la comprensión de que ninguna fuerza puede destruir a la otra, solo transformarla. Escorpio, después de enfrentarse con el signo más cambiante, comprende que incluso la inestabilidad puede ser aliada de la transformación. Géminis, después de cruzar el fuego del Escorpión, comprende que la libertad sin verdad es solo una ilusión pasajera. Y cuando ambos alcanzan esa sabiduría, la guerra se disuelve. Escorpio ya no busca castigar la traición, porque ha comprendido que su esencia es indestructible. Géminis ya no teme la entrega, porque ha descubierto que solo en el fondo del alma se encuentra la verdadera libertad. En ese punto donde el aire se detiene un instante sobre el agua inmóvil, el universo alcanza el equilibrio perfecto. Allí, el silencio se convierte en verdad, y la traición, en un paso necesario hacia la redención del espíritu. En los planos ocultos donde el alma se forja en silencio, la energía de Escorpio y la de Géminis continúan su enfrentamiento sagrado, un duelo que trasciende la simple interacción humana y se inscribe en la memoria cósmica como un rito de revelación. Ambos signos, portadores de fuerzas esenciales y opuestas, se encuentran para catalizar la evolución, no solo de sí mismos, sino de las almas que encarnan sus arquetipos. Escorpio, con su fuego subterráneo, no teme al abismo porque allí encuentra su poder. Géminis, con su viento cambiante, no teme al vacío porque lo habita con la ligereza del pensamiento. Pero cuando sus caminos se cruzan, la armonía del universo se agita, pues la verdad más profunda se enfrenta a la ilusión más brillante. El alma escorpiana vibra con la intensidad de lo eterno. Nace con la certeza de que todo lo valioso debe resistir la prueba del dolor, que la autenticidad se mide por la capacidad de sobrevivir a la pérdida. Su naturaleza es la de un alquimista que transforma la oscuridad en poder, el miedo en dominio, el sufrimiento en sabiduría. Nada en Escorpio es superficial, porque cada emoción es una corriente subterránea que arrastra consigo los fragmentos de todas las vidas pasadas. Su lealtad no es simple compromiso, sino un juramento espiritual, una promesa hecha ante el fuego invisible del alma. Por eso, cuando se enfrenta a Géminis, siente que el aire ligero del geminiano disuelve los códigos sagrados del vínculo. Percibe en su mirada una sonrisa que no pertenece a ningún compromiso, una palabra que cambia de forma antes de hacerse verdad. Pero esa ligereza, que a los ojos de Escorpio parece traición, es también una fuerza divina. Géminis no se mueve por malicia, sino por la necesidad eterna de explorar los caminos de la mente. Es un signo que nació con la misión de revelar que todo puede tener dos caras, que la realidad es un mosaico de verdades parciales. En su capacidad de adaptarse, de reinventarse, de moverse entre mundos, reside la chispa que hace girar la rueda de la existencia. Representa el aire que da movimiento al fuego, el pensamiento que evita que la emoción se estanque. En su esencia habita el poder de desatar nudos, de liberar lo que otros encierran demasiado tiempo en el silencio. El encuentro entre ambos es una prueba del espíritu. Escorpio, al ser herido por la volatilidad de Géminis, se ve obligado a revisar el sentido de su entrega. Aprende que la fuerza del alma no está en exigir fidelidad, sino en ser fiel a sí mismo incluso cuando todo se disuelve. Cada traición, real o simbólica, se convierte en un espejo que refleja su propia necesidad de control. Y al reconocerse en ese reflejo, Escorpio se libera. Comprende que su poder es tan vasto que nada ni nadie puede robarle su esencia. El alma que ha pasado por la oscuridad ya no necesita cadenas, brilla con una luz que ningún viento puede apagar. Géminis, en cambio, se ve fascinado y desafiado por la mirada de Escorpio. En el Escorpión encuentra un fuego que lo trasciende, una intensidad que lo obliga a confrontar su propia dispersión. Por primera vez, siente el peso del alma, la densidad del compromiso, la profundidad de una emoción que no se puede racionalizar. Su mente veloz se detiene por un instante ante el misterio de la permanencia. Y aunque su naturaleza lo impulsa a escapar, una parte de él queda transformada. Porque quien ha sido tocado por la mirada de Escorpio nunca vuelve a ser el mismo. Aprende que la verdadera libertad no consiste en huir de los lazos, sino en comprenderlos, en elegirlos con conciencia, en permanecer por elección y no por miedo. El cosmos contempla esta interacción como el choque de dos elementos que, al colisionar, crean algo nuevo. El agua escorpiana se evapora al contacto con el aire geminiano, pero ese vapor asciende hacia los cielos, transformando la densidad en inspiración. El aire de Géminis, al rozar la intensidad de Escorpio, se impregna de emoción, adquiere peso, se vuelve pensamiento con alma.
Ninguno sale ileso, porque ambos cambian su naturaleza. Lo que comenzó como guerra se convierte en metamorfosis. En los reinos invisibles del espíritu, Escorpio se eleva más allá de la necesidad de venganza. Ya no busca castigar al que lo hiere, porque ha comprendido que el alma que traiciona está aún prisionera de su propio miedo. Su poder no se alimenta de revancha, sino de renacimiento. Cada herida se convierte en una runa grabada en su destino, una marca que no lo destruye, sino que lo consagra. Mientras tanto, Géminis empieza a sentir la llamada de la profundidad, una voz interna que lo invita a dejar de ser espectador del mundo para convertirse en partícipe del misterio. El propósito superior de este encuentro no es la victoria, sino la evolución. Escorpio representa la fuerza del espíritu que no se rinde, que sobrevive incluso cuando todo parece perdido. Géminis representa la mente que se atreve a cambiar, a cuestionar, a desafiar lo establecido. Juntos simbolizan el ciclo eterno entre la muerte y el movimiento, entre la permanencia del alma y la mutabilidad de la existencia. Son el recordatorio de que el universo no avanza por estabilidad, sino por tensión. De que solo a través del contraste puede nacer la comprensión. El alma escorpiana, al final del conflicto, se erige como un monumento de resiliencia. Ha comprendido que el aire que un día lo desconcertó era, en realidad, el mensajero del cambio que necesitaba para despertar una forma superior de poder. El fuego que antes buscaba poseer ahora ilumina sin consumir. Su magnetismo se vuelve más puro, su sabiduría más serena, su mirada más profunda. Géminis, por su parte, lleva consigo una nueva consciencia, la ligereza no basta cuando no hay raíz, la mente no brilla si el alma no la sustenta. Su palabra adquiere peso, su pensamiento se convierte en guía. En la eternidad del zodiaco, esta confrontación se repite como un ciclo de aprendizaje perpetuo. Escorpio sigue siendo el guardián del misterio, el signo que recuerda al universo que sin sombra no hay luz. Géminis sigue siendo el mensajero del cambio, el portador de la dualidad que mantiene la creación en movimiento. Pero cada vez que se encuentran, algo se integra, algo se eleva, algo se sana. El fuego del escorpión asciende en espiral hacia las estrellas, y el viento geminiano, en lugar de huir, lo impulsa hacia arriba, ayudándolo a extender sus alas. Y así, el universo canta su lección más antigua, que incluso entre lo fijo y lo mutable, entre lo profundo y lo cambiante, entre la fidelidad del alma y la multiplicidad de la mente, no hay enemistad eterna, solo evolución. La traición se convierte en catalizador, la herida en portal, el desencuentro en ascenso. Escorpio emerge victorioso no por destruir, sino por trascender, Géminis se eleva no por escapar, sino por comprender. En su danza eterna, ambos alimentan el equilibrio cósmico, recordando que la vida misma es una alquimia entre el fuego que renace y el aire que lo eleva hacia el infinito.